Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Mına endi mod e olmaq içün pek de güzel, faydalı tilekler yañğıradı. Biz ise biraz mevzunı deñiştiremiz ve sanatqa diqqat ayırmağa teklif etemiz. Elbette, bilemiz ki, dekabrniñ yigirminden yanvarniñ on beşine qadar çeşit kontsertler, tedbirler, korporativler yasaq olundı. Amma quvançlı haber, teatrler çalışacaq ve bu vaqıt Qırım sakinleri içün çeşit-çeşit sanalaştırmalar olacaq. Bizim qırımtatar sanamızda neler olacaq, tamam bu aqta bizim musafirimiz, Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatriniñ müdiri Zarema hanım Belâlova aytıp berecek. Selâm aleyküm. Saba şerifler hayırlı olsun. Sağ oluñız. Er kesge, seyircilerimizge ve televideniye iştirakçılarğa saba hayır olsun. Çoq sağ oluñız, hoş keldiñiz. Nasılsıñız? Çoq sağ oluñız, iyim, yahşım. Qave içip mına keldim sizge musafirlikke. Endi men belesem, Alla qısmet etse, bütün seyircilerimizni ve sizni davet etemiz Bizim teatrimizğa, çünki ne ise biz seyircilerimizni körip, hoş keldiñiz, selâm aleyküm, buyurıñız, mına bizge, sizge mına böyle bir spektakl ya da kontsert, ya da masal kösterecemiz. Men bilesem, pek meraqlı vaqıt başlanacaq seyircilerimiz içün ve bizim aktörlarımız içün. Kerçekten de. Aslında devamlı raatlıq bekley bütün Qırım sakinlerini, bilemiz ki. Amma o, soñra ise yanvarda başlaycaq şu devamlı raatlıq, sanalaştırmalar ise daa da erteca başlaycaq, dekabrniñ yigirminden, yani tamam şu vaqıt içinde Qırımtatar muzıkalı drama teatriniñ sanasında ne olacaq, nasıl sanalaştırmalar beklemekte? Ne ise yigirminci çıslosı yaqın, yaqınlaşa. Ve biz azırladıq seyircilerimiz içün dört programma. Bu spektakl Merametlik evi, Dom miloserdiya, degen bir spektakl. Pek meraqlı bizim qartlarımız içün. Eger seyirciler kelseler ya da siz kelseñiz bu spektaklge, men belesem, yüregiñiz coşar, em ağlarsız, em külersiz bizim artistlerimiznen beraber, çünki Qartlarımız, bu bizim tamırlarımız. Şunıñ içün olarnı ürmet etmek kerek. O spektakl yaşlarımıznı, men belesem, oña ögrete ve üner kösterecek, nasıl yapmaq dep. Çünki qartlarımıznıñ canı İncitsañ, men belesem, pek bahtlı insan olmaycasıñ. Aslında, bilmeyim, öyle aqım barmı, yoqmı, amma men bu eserni oquğan edim, yani pyesanı oquğan edim, şu sebepten niyetim bar, barmağa, tamam, onı endi sanalaştırmasını körmege. E, onı yazdı yaş yazıcı Edip Emir. Men belesem, çoqsuları onı tanıylar, bileler. Ve onen beraber biz çoq vaqıtları körüşip, böyle bir-birimizge çoq meraqlı istoriyalarnı ayttıq qartlar içün. Ve Edip pek ince yürekli insan, men bellesem, onı er şeyni yazdı ve Alla qısmet etse, sanağa artistlerimiz çıqaracaqlar o obrazlarnı. Pek meraqlı spektakl. Ve ondan da ğayrı biz azırladıq bütün seyircilerimiz içün Böyle yañı yıllıq, nasıl deyim, pozitsion bir programma, kontsert programması, bu Rusiye ve başqa memleketlerniñ yırları, türküleri. Çünki biz epimiz östik, o vaqıtları Sovetskiy Soyuz olğan edi, mına men de o vaqıtlardan, şükür Allağa, ve çoq türkülerni bilemiz, Million alıq roz ya da Laşata mi kanta. Men belesem, meraqlı bir programma, rus tilinde türküler, başqa memleketniñ tilinde türküler. Bu, nasıl deyim, tek qırımtatar seyircilerine degil de, bütün Qırımda yaşağan halqlarımızğa meraqlı olacaq. Ve küçük seyircilerimiz içün, ya da nasıl deyim, aile bir prosmotr olacaq, masal, Altın saç, ka, yazılı anda, biz öyle bir, e, altın saç, ka, çünki bizde halqımızda aytalar da, anaşçka, babaşçka, bitaşçka, tizешечka. Biz de şunıñ içün em de küldik, em de nasıl deyim, Çünki başqa tilde laf etken insanlar. Şu problemni kötermek içün, e, men Kötermek içün, biraz özümizge köstermek içün. Soñ rus tilinde laf etken seyirciler de Zlatovlaska, Altınsaçka, men bilesem, olarğa yaqın kele dep, öyle bir misal içün zapomnât. Ya, şaqa şeklinde de olsa, bu yahşı, elbette. Em de daa bir Zimnyaya skazka degen bir meraqlı bir predstavleniye, spektakl, nasıl deyim, elbette, anda Ayaz dede, to biş Ded Moroz, Qar qız, Sneguroçka, soñ bir populâr obrazları Tigrülâ, Luntik, em de Cadı, cadı, cap-cadı, Baba Yaga. Elbette, onsız olmaz. Ve ana, o Köşçey bessmertnıy degen bir obrazı şaqalaşıp çıqacaqlar sanağa ve seyircilerimizden oynaycaqlar ve Yañı yılnı hayırlaycaqlar. Mına böyle meraqlı bir spektakller, kontsertler olacaq. Keliñiz, buyurıñız. Em de men ne aytmaq isteyim, elbette, bu sene Em meraqlı, em de qıyınca oldı, çünki ana o problemalar çıqtı. Şunıñ içün fursatnen faydalanıp, bütün seyircilerimizge büyük savlıq tileyim. Amma qırımtatar teatri bir daqqa toqtamadı. Toqtamadı, çoq spektakller çıqtı. Amethan Sultan, Köklerniñ sultanı degen bir meraqlı spektakl. Onı da yañı yılda, men belesem, seyirciler mına er şey açılsa, kelip körerler. Alime degen spektakl. Bu bizim qaramanlarımız içün, qırımtatar qaramanlarımız içün öyle bir dülber, güzel spektakl, canğa tiygen soyu. Ve de klassik eserlerden biri Tartüf. Büyük bir komediya çıqtı, em qırımtatar tilinde, em rus tilinde. Elbette, bunı bizde zavlit olğan insan bir çalıştı, Rustem Karaman, o tercime etti, men bellesem, o bizge razılıq berecek, çünki bu halq içün Molyerniñ pyesasını qırımtatar tilinde eşitseñiz, men bellesem, pek meraqlı olacaq. Daa çoq spektakller çıqtı. Egizler spektakli, kontsert programmalar, mına Bayram ezgileri degen kontsert programması teatralizovanıy, anda bizim komediya spektakllerden qısımlar da kirdi onıñ içine. Ve er kes biledir, bilmegen insanlarğa aytam, qırımtatar teatrinde büyük bir tamir kete. Ve inşallah teatrımız güzelleşecek ve seyircilerimiz kelgende onı körerler, men belesem. Tanımazlar. Tanımazlar. Da, bu, elbette, biz çoq teşekkürler bildiremiz bizim Ministerstvo kulturı, çünki olar bizge büyük diqqatnen baqalar ve yardım eteler. Çoq sağ olsunlar. Ve mına böyle şekilde daa çoq-çoq şeyler, yahşı şeyler olıp keçecek, men bellesem. Elbette. Siz doğru ayttıñız, e, ağır vaqıtlar olğanına baqmadan, teatr iç toqtamadı. Bundan da ğayrı, atta samoizolâtsiya vaqıtları da, bilgenimizge köre, iş devam etti. Yani er kes evde olsa bile, böyle bazı vaqıtları onlayn şekilde, bazı vaqıtları telefon vastası ile, amma repetitsiyalar devam ete edi. Bundan da ğayrı, çoqtan-çoq yañı roliklerni, böyle şimdi skeç degen sözü bar, tamam şöyle şeylerni kördik. Şunıñ içün sizge de, mına, Millet telekanalına teşekkürler bildirem. Çoq sağ oluñız, çünki telefon açam. Ürmetli Millet telekanalı bizni köstermek kerek, şu arada bizge kelesiñiz. Çoq güzel, yahşı, mına böyle sotrudniçestvo degen sözni aytmaq isteyim. Siz de bizge kelesiñiz, bu da bizni, elbette, quvandıra. Demek, bu ağır vaqıtlar keçti desek mümkün, yani olar daa devam ete, amma ne de güzel, teatr şimdi sanağa qayta tolusınen. Nasıl planlar boyunca, yani ne qadar insan teatrge bir sanalaştırmağa kire bile? Çünki bilemiz, şimdi azlaştı, norma biraz deñişti, ne qadar insan bir binada buluna bile? 30% seyircilerni tek kirsetmek mümkün, çünki zalımızda 302 yer, şunıñ içün tek 90 adam. Bir spektaklge kelmek mümkün. Onda rassadkası olacaq, insan otursa, eki oturğıçı bağlanacaq, anda oturmağa mümkün degil olacaq. Elbette, pek ister edik fotozona yapmağa, amma pek cıyılışmaq mümkün degil, çünki biz özümizni, seyircilerimizni, nasıl deyim, pobereç dolžnı. Elbette. Saqlamaq kerek. Mına bu hastalıqtan, amma bilesizmi ne, çoqça güler yüzlü yürsek, quvansaq, teatrimizge kelsek, Millet telekanalını baqsaq, büyük bir quvançlar yüregimizge, canımızğa kirecek ve bir-bir hastalıq bizge tiymeycek, men bellesem. Elbette, mıtlaqa. Teatr halqımızğa kerek. Elbette. Bu şübesiz. Aktörlar ne aytalar, nasıl teessuratlarnı is eteler? Men bilesem, pek sağındılar olar sananı. Olar, elbette, biz sanağa çıqamız er kün, repetitsiya ola, probalar ola. Bu başqa biraz. Sdaça ola, amma pek sağındılar seyircilerniñ el çapmalarından, külkünçlerden, közyaşlarından. Soñ aktörlarğa ne kerek? Çiçek ve güzel sözler, Oy, sağ ol, sen nasıl sanada oynadıñ, sen, biz senen beraber ağladıq, küldik. Öyle sözler eşitseler, men bilesem, aktörlarğa aylıq, aylıqlar da kerekmez, amma. Amma yoq, biraz kerek de bir. Amma aşamağa kerek, elbet. Aşamağa kerek. Ve bilesizmi, şükür Allağa, şimdi biz orta maaş paralarını, aylıqlarını kötere bilemiz, çünki öyle kerek, kak sredniy uroven zarabotnıh plat mı staraemsâ povısit. İ u nas eto poluçayetsâ. Quvançlı haber, demek. Pek yahşı, elbette. Teatrge muvafaqiyetler tileymiz. Yani yañı sanalaştırmalar olsun, yañı artistler olsun, elbette, bunı da tileymiz ve tamam işiñiz qolay olsun, Alla yardımcı olsun, elbette. Bu vaqıt devamında, tamam dekabrniñ yigirmisinden başlap, yanvarniñ on beşine qadar ep seyirciler kelsin ve, elbette, bizim artistlerimiz şu el çarpmalarını eşitsin, olar da quvansın. Gür el çarpmalar olsun. Elbette. Elbette. İnşallah. Çoq Çoq sağ sağ oluñız oluñız. Sağ kelgeniñiz oluñız içün. sizge. Hayırlı künler. Ve, elbette, nasıl tilekleriñiz olacaq? Savlıq birinciden. Savlıq, Alla bizge, er kes, bütün halqımızğa, Qırımda yaşağan insanlarğa, nasıl deyim, yolları açıq olsun, qısmetlerimiz kelsin er kesge, qorantalarımızğa savlıq, selâmetlik, merametlik, nu i voobşe mira na vsey zemle. İnşalla. Alla razı olsun sözleriñizden. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Er daim bekleymiz. Sağ oluñız. Yayınımız ise devam ete, sayğılı dostlar, bizim nevbetteki qısımımız endi azır ve siziñ diqqatıñızğa onı taqdim etemiz.